bolało będzie tylko przez chwilkę. Voila! I jak ci się podobają? Wypróbujmy je. No chodź, chodź do tatusia. O, powolutku. Mój maluszek dorasta. Teraz spróbujmy czegoś trudniejszego. Nieźle. A spróbuj tak. Bardzo ładnie. Uczniowi udało się przerosnąć mistrza. To jak rozprostujemy to i owo? Ślimaczy Park. Idź przodem. O tak, dobrze. Dobrze widzicie, obczajcie to. Ślimak z nogami, a co? Gacusiu! Ej, pilnuj pan tego dzikusa! Przepraszam, trochę się mały rozszalał z tymi nogami. Naślę na ciebie adwokatu! Bardzo szybko! Ślimaku, Gacusiu, tak nie wolno robić. Zawsze mnie rozbroisz. Jestem lekko skonany. Pomożesz mi otworzyć? Teraz chyba ja muszę pomóc tobie. Chyba trochę w ramionach ci za wąsko. Oj, niechcący dałem ci dwie lewe ręce. Super! Zrób im, Gacusiu, jazdę próbną. Może trzeba je czymś zachęcić. Dobrze, tak! Udaje ci się, tak! Jeszcze troszkę, tak! Tak, dobrze! Bardzo dobrze! Tak, tak, dobrze! Też czy... Troszeczkę! Ruchaj nimi! Będzie rozpieszczania. Au! Ale późno! Muszę pędzić pod tłustego kraba! Dzięki za tę obsługę! Nie musiałem nawet kiwnąć palcem! Moje paluszki! Weekend nic nie robienia rozleniwił mi całkiem kończyny. Muszę iść do pracy. Zbyt słaby jestem, by obracać kotleciki. To
to przestępca! Ale zna pan to porzekadło. Po co bandytę łapać, skoro nie ma go gdzie wdziapać? Wiesz to? Wracam napisy poprawić. Straszna szkoda, że nie ma gdzie tych wszystkich dodatkowych przestępców wsadzać. Mielibyśmy na to ekstra fundusze. Interes ubity! Zapuszkujemy go sobie u mnie, pod tłustym krabem! To są kajdany dla niego! A tu zapłacę! Dziękuję, pani oficerko! Żeby ich wodorosty oplotły głupie gumy głupich bachorów! Skaranie z tym jest! Fajnie się leciało, plankton! Ajdź! Sorka, panie Skalmar, nie zauważyłem! O, szefie, a co tu robi plankton? Miał chyba iść do więzienia! Idzie! Teraz więzienie jest pod tłustym krabem! O, hurra, paka! Paka! Też mi nowość, od lat jestem tu więziony! Sroto, to panie Skalmar! Chłopaki do pracy, a ja se go popilnuję u siebie w biurze! Pakuj się do celi, pasożycie! Dobra, dość, spadam stąd. Najmocniej pana przepraszam. Czy tu na podłodze nie połyskuje pieniążek? Gdzie? To mój ja znalazłem. No, gdzie jesteś? No, tatusia! Ucieczka jak w filmie. O nie, nic z tego. Próba ucieczki to jak ucieczka. Do tego kłamstwo o pieniążku. Idziesz do dziury. Potrzebna będzie jedna z twoich dziurek. Służę uprzejmie, panie Krab. Ej, nie róbmy nic, czego się nie da. I nigdzie ma się stąd nie ruszać. Da, jest, szefie. Zlitujcie się, dajcie trochę światła. Przepraszam, plankton wilgocze mnie od środka. Niech ma na łóżkę. Dzień dobry, panie strażniku. O, moja ulubiona płacąca policjantka. Do mi pani więcej szmalu. Tak, więcej szmalu. Za dodatkowych więźniów. Dodatkowych? Więzienie. O, lubię tę knajpę. Stołowałem się tutaj. A to ci przypadek. Ja tutaj kradłem. I co pan na to, panie Gieniu? Ja na to? Dawać ich! SpongeBob! Szykuj szybko kwatery dla nowych gości. Ja skoczę uwięzić tę kupę gotówki. Dołożę wszelkich starań, szefie! Dobra robota, chłopcze. Bardzo kiciowato. Ej, a o co kaman z tymi w klatkach? Nie mogę się przy nich rozluźnić. Taki teraz mamy w restauracji wystrój. Odsiedź wyrok z nową pakokanapką. Serwowaną w pudełku w pasiaki z unikatowym numerkiem. A do tego zabawkowy łańcuszek. Wow. Wygląda pysznie. Tak jest. Pod tłustym krabem głód trawia pod klucz, a klucz ściskamy precz. Kryzys zażegnany. No dobra, wypuszczamy planktona z dziury. Roztwieraj się, młody. Weźcie się w garść, osadzony! Mam nową celę dla ciebie! Tajny przepis! Tak blisko! Aż czuję jego zapach! Nie! Ale fajnie! Piękna chwila! La, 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 la.
tylko koszmar senny. Dzień dobry, Kalman. Wynucha mi z mojej alkowy. Nie jesteśmy w żadnej alkowie. Co? Skąd się tu wziąłem? Przenieśliśmy. Albo nie, nie chcę wiedzieć. Do widzenia, SpongeBob. SpongeBob, czemu twój dom jedzie po ulicy? Gdyż przemieniliśmy go w kamper. Żeby nie ominęło cię kwitnienie kwiatka. Rozumiem, zaraz. A kto kieruje? Mamy auto ślimaka. Powoli, stabilnie. Chodźmy, czas na śniadanko. No. Jej, to chyba całkiem dobre. Będziesz to jadł? Patryku, Gacuś musi odpocząć. Odłączanie autoślimaka. Hej, hop, ciu! Ciekawe, co ten ananasek potrafi. Droga zamknięta. Musimy uciekać z tej drogi. Już się robi. O, czołem, Skalmar. Mnie to nie ma, a to się nie dzieje. Świna. Ha, ha, dojechaliśmy! Sezon na robaczki. Dowiedz się więcej. Jest piękna wodna lilia. Śliczna nóż cudności i całą ją mam tylko dla siebie. Nie po ludziach, a ładnie! Gdzie się podziała? Czy to tej niby lali szukałeś, Skarbarku? No, dajemy! O, cudna! Super! Kolejne wakacje zmarnowane. Mogę już wracać. Da, i podróż powrotna trochę zajmie. Więc lepiej ruszyć, nim się ruszymy. Wiesz, o co mi chodzi. Niezbyt. A co to jest? Walentyna! Ten typas ukradł mi cenną własność! Za nim! Bawimy się w berka, bardzo lubię! Berek! Łapać go! Oh, my God.
Gdzie zniknął? Niewykluczone, że siedzi w tej rozklekotanej chacie. Wątpię. Prędzej w tej tam szopie. To jacyś prości autochtoni. Hejka! Złapałem tych dwóch, jak lampili się przez okno. Złodzieje! Jak nic, przyszli po nasz zakazany ostry sos. Zakazany? Ten magienny sos jest taki ostry, że jakby śliznął, to by ci łeb urwało. Zapewniam, że nie mamy ciekawości do tego obrzydlistwa. To co ten robi? O, to miało być ostre? Nogi! Za nimi, chłopaki! Jesteście klauny zimnokrwiste! Gadziska nas doganiają! Mnie dogonił ten zakazany bagienny sos! No i kolego z przymusu, co proponujesz teraz robić? Ej, zaczekaj, jesteśmy razem! Stój, chodź tu! Zapłacisz za to bolesną walutą! Jeśli ktoś tu ucierpi, to wy! Jak ślicznie was do pułapki zwabiłem! Nie sztuka, jestem głąbem! Kudu guru, wudu łajdak? On istnieje! A pewnie, gruba rybo, a twój skarb, walentyna, jest teraz moja. Wolę nie myśleć, do jakiego obrzydliwego rytuału jest ci potrzebna. Rytuału śmieciułału. Po prostu brakowało mi jej do kolekcji. Okradać kolegę kolekcjonera? Wbrew wszelkim koreksom spotka cię sroga kara. Raczej nie wylezę z tego. Słaby jesteś pewnie, bo głodny. Proszę, mam tu dla ciebie spaghetti. Kalorie z węglowodanów. Jak skołowałeś tę strawę? Siedzimy na niej. Oła. Zło nie pokona ultrafala w obsesji. Tak. Zło nie pokona ultrafana w dygresji. Muszę ci pokazać sztuczkę. Nienawidzę sztuczek. Czarodziejskich sztuczek nienawidzisz? Tych magicznych? Dobra, pokaż tę sztuczkę. Wybierz kartę. Oj. Patrz uważnie, bo wiesz, ręka jest szybsza od oka. Nie mogę patrzeć.
patrzeć, sorry. O, tak bardzo chciałbym pokazać komuś sztuczkę. Jesteś, Romciu, najlepszym i najpilniejszym uczniem, wiesz? Gratuluję. Pani Puf! Pani Puf! Pani Puf! Romciu, musimy szybko odjechać! Trzymaj się! Chyba udało się go zgubić! Czy pani musi pani zobaczyć sztuczkę? Proszę wybrać dowolną kartę. Zaczekaj chwilkę. Najpierw to ja ci pokażę sztuczkę. Przepraszam, Romciu. Za tydzień wszystko nadrobimy. Proszę zaczekać, jeszcze pokażę sztuczkę. Dobrze. Trudno, no pokaż tę sztuczkę. Proszę wybrać dowolną. Wybierz kartę. Dowolną. Sandy? Gdzie głowa? Sorki, wybacz. Nie chciałam cię wystraszyć. Moja głowa przebywa w innym wymiarze. Prowadzi obserwacje. Ciekawe. Aha, dobra. To ja wpadnę później, jak głowa wróci. To jakoś koło czwartku. Najpóźniej w piątek. Kto tam? Proszę wybrać dowolną kartę. Bawimy się w czary mary? Czy to sztuczka, w której wyciągasz ludziom monety zza uszu? Taka sztuczka? Hmm? Nie. To dzięki nie. Pokażę ci sztuczkę, aż cię kapcie spadną. Przepiłujesz mi nogę na pół? Lub nogę mi znikniesz? Lub wyciągniesz z niej królika? Nie, noga nie bierze udziału. A, to będę musiał lecieć, bo muszę przeprać rajstopy. Moja noga! A dlaczego nikt nie chce zobaczyć sztuczki? Sztuczki! Hej, wpadłem na niezły pomysł. Gotowe. Dobry wieczór. Jestem wielkim gąbkociejem. Patrzcie uważnie, bo ręka jest szybsza od oka. Wybierz kartę, dowolną. Że Patryk tego nie widział. A właśnie, że widziałem! Niesamowiaste sztuczki! Patryku, zjawiłeś się w samą porę! Zapadło ci coś w pamięć? Podobało mi się to! Ta-da! Przedtem nic nie widziałem. No to, przyjacielu, wszystko przed tobą! Czy to farma starego Jenkinsa? Cofnij widły! Nie baw się tym! Przyjechałem uiścić te zakupy! To właśnie od starego Jenkinsa pochodzą nasze pyszne, świeże produkty! I wciąż!
wciąż oczekuję zapłaty. A to się dobrze składa. Młody SpongeBob będzie robotnikiem. Parobkiem, aż nic już nie będę ci wisiał. Parobkiem, ale czad! A co to, to nie, nie myśl sobie. Ale późno, będę leciał. No, chłopcze. Masz tu coś, przyda ci się. Kartofelki? Trofelki! Ale super! Będzie z nas dwóch parobków! Zaraz, no, jedna chwila! Nie pozwolę, żeby jakieś matołki mi się tu pętały! Nie jesteśmy byle jakie matołki! Mamy dyplomy matołków! No, to rękawy zakasywać. Musimy się bowiem uporać z furą roboty przed wieczorną potańcówką. Najsampierw to wybiera się perliste jajeczka z tego tutaj kurnika ostryk. Najtrudniej jest przekonać te kozy uparte, żeby się otworzyły. Uci, uci, pusi. Jaki połysk! Wracam za dwa ziewnięcia morskiego leniwca. Zobaczę, ile się uzbierali. Moje płci nie działa. No bo wiesz, tu trzeba subtelności. I już to były niezłe jaja. Ta! Druga robota, karmienie robako wieprzków. Pycha. Młodek ścisnął mały słodki brzunio bruziaczunio. Ale gigotki. Czy ktoś może podać mi ciuchy? A teraz wydoicie kasulkę, ale delikatnie. Ma się rozumieć. Z meduzami umiem się obchodzić bardzo taktownie. Przekładaniec z galaretką. I zadanie ostatnie, zbiory z pola z wodorostów. Pójdzie prędziutko. Nie z tego pola, z tamtego. A, to nam zajmie 100 lat. Maszyną idzie piorunem. Nieźle ci idzie obsługa kombajnu. Po prostu trzeba być wyluzowanym niczym guma od gaci. Nic nie jest w stanie mnie zdechać. Pszczoła! Meduza pszczoła! Weź ją! Weź ją! Weź ją! Weź ją! Siemanko, sąsiedzi, to ja, koleżanka Sandy Pysia i historie prawdziwe z serca Bikini Dolnego. Właśnie dobiega końca kolejny pracowity dzień, więc kto żyw i zmęczony zamierza uderzyć w kimono? Nawet młody SpongeBob i Gasuś za chwilę padną plackiem. Dobranoc, tygrysku.
ślimaki kochają spać, ale równie mocno kochają się bawić. I nasz znajomy Gacuś od tej normy nie odbiega. Ma sposób, by jego pan się nie zorientował, gdy wyrusza w miasto. Najpierw podstawowe potrzeby. Ten drobny i postury mięczak ma wilczy apetyt. Dla nas to zwykły śmietnik, a dla niego czterogwiazdkowa jadłodajna. Zwykle Gacuś cieszy się, gdy spotyka znajomych, ale Patryk chyba nie ma ochoty dzielić się posiłkiem. Teraz Gacuś urósł w swoich oczach do rozmiarów niezłego byczka, ale zaraz się przekona, że życie to nie jest jedynie pasmo sukcesów. Szczególnie, gdy po piętach depcze ci chycel ze schroniska. Stój, ślimacidło! No? Mimo, że Gacuś lubi ponapawać się zwycięstwem, tym razem nie ma na to czasu. Oto podła knajpa starego planktona. Kubeł pomyj. Gacuś nie przychodzi tutaj się stołować. Nie znam nikogo, kto by się tu stołował. To jest Spot, udomowiona ameba planktona, kumpel Gacusia. Spot jest słodki, ale durny jak kozaczek z lewej stopy. Gacuś powinien szybko coś wymyślić, inaczej z nocnej eskapady wyjdą nici. Gacuś i Spot nie pierwszy raz wymykają się z domu po zmroku. Ich właściciele nie mają o tym pojęcia. A zwierzaki po prostu uwielbiają harcować razem pod gołym niebem. Jedną z ich ulubionych zabaw są zapasy. Lądowanie w kuchni pod tłustym krabem. A to ci zbieg okoliczności, bo z pewnością zrobiły się głodne od aktywności na świeżym powietrzu. O, chłodziarka jest bardziej zamknięta niż koniokrad w celi u szeryfa. Uwaga! Będzie jedzone! Śmiechu. Konsumpcja nie musi wyglądać. Dla głodnego liczy się wartość odżywcza. Wiem, jak bardzo kochasz siostrzeniczki, więc przyjechałyśmy trochę wcześniej. SpongeBob, to jest moja siostra Baśka i moje trzy siostrzenice. Ta w środku to makadamia. Szacuneczek! Leszczyn. Szacuneczek! I mała pistacja. Szacuneczek!
dziewczynki, to mój przyjaciel SpongeBob. O, jakie słodkie aniołki. Ta, aniołki, jasne. Dobrze, to ja uciekam. Wolność! Sianoga, za wcześnie przyjechały. Nie skończyłam robić prezentu. Spokojna pani Rudakitka, Sandy. Przypilnuję dziewczynę, ile trzeba będzie. Dzięki, SpongeBob. Ale coś ci muszę powiedzieć o moich małych siostrzach. Spokojnie, nieraz już tańczyłem dzieciaki, moja droga. Oj, przepraszam. Słuchajcie, wujka SpongeBoba. Bajeczka! I o złotej rybce i trzech miedźwiedziach. Rozdział pierwszy. Rozstania i powrót. Szkoda śliny! Nie trzeba pajacować. Pewne dzieci to lubią. My się wolimy miejsce w bikini dolnym. Pod tłustym krabem. Panie krab, to są siostrzenice Sandy. O, siostrzeniczki. A co sprowadza takie słodkie małe klientki do bikini dolnego? Odwiedzamy cioteczkę Sandy. Chętnie zboczymy z trasy, bo w takiej knajpie to jest o sufit kasy. Jo, spadówka. No poważnie, spadówka. To jest mój kolega z pracy i w życiu Skalmar. Dzieci. Dorośli. Bo szczęśliwy nie jest. Ohydny niczym szakal. Zaraz ohaftujemy cały ten Proszę bardzo, trzy laleczko kanapki. Czy możesz zamiast się przebierać, wziąć się do roboty, co? He, wypisz, wymaluj moja osoba. Wyglądacie obaj całkiem głupkowato. Ha, a pan jak pański zaciekły wróg. SpongeBob, pilnuj tych bachorów poza moim lokalem. I panie Skalmar, pan się przebiera za niego poza pracą. Beznadziejne miejsce, siaraj żałocha. Chcemy tam, gdzie fajnie. Już wiem, idziemy. Błotnista laguna. Pięknie pachnie świeża morska woda. Oj, ono tak, sorry. No Sandy, spokojna twoja kitka. Niańczenie dzieci to luzik. Naprawdę słodkie. I może go nie zmyję, bo ten zamek jest z betonu. Czego? Konstrukcja bez zarzutu, ale ciasno. Bardzo przepraszamy. Za ciasno, panu bieduli. Wyciągniemy cię. Z pomocą burzącej kuli. Z pomocą... Ja pracowniku! Jej! Jej, Juniu, jakie ty masz luksusowe życie! A może zostaniesz moim junior asystentem? Chciałbyś? Jasne, tu w tych metalowych pudłach jest pełno uniformów. Zobacz, spójrz. Sięgnę tylko po swój klucz. Załóż to! Dobra! No i jak wyglądam? Strażniaście!
Zasadą pierwszą strażnikowania jest niedopuszczanie do odwiedzających dotykali. Nie dotykać, nie macać. To jest. Zasada B. Nie biegać! Troszkę ciszej, dzieci, troszkę ciszej. Elefant masowy jest dopuszczalny. A królową wszystkich zasad jest niedopuszczanie do kradzieży sztuki. Gdybyś zobaczył kogoś podejrzanego, przeszyj go wzrokiem albo i przykuj. Teraz ty spróbuj. Pichutka. Oj. Nie wszystko od razu. Bądź czujny, SpongeBob. Nim czasy śmiechu nastały, to okres prehistoryczny był. O, spójrz, skarbie! Jaki świetny przykład osobnika z ery prymitywnych strażników. Byłbym zapomniał, zasada czwarta. Nie pstrykać lampą błyskową. I oto wszystko, co wiem o rozkosznej robocie strażnika. Teraz nauczę cię tego, czego nie umiem. Tędy prosz. O rajciu! Te futrzaste mięczaki wyginęły. Ten słodziak wygląda jak mój kacuś. Miau! Straszna szkoda, że nie wolno dotykać. Przyjacielu, nas zasady nie obowiązują. Jesteśmy strażnikami. Super! Tylko tyle? No weź! Zróbże coś! Czemu nie robisz? A tu mamy przykłady różnego tam badziewia z antycznego cesarstwa Atlantydy. Hej, nie wolno dotykać eksponatów! Wybacz, to było niechcący. Wybacz. Bardzo niegrzeczny mrzawek. No już, nie gniewam się. Dobra, wracamy. Przykro mi, mrzawku, ale nie wejdziesz, dopóki się nie nauczysz porządku. Później do ciebie przyjdę. Jest już później. Kto ma ochotę na miskę pyszniutkiej pary? Gdzież jest mój mrzawek? Co za nieszczęście spotkało mnie! Nieszczęsnego! O, proszę, przelatuję. Chodź tu, mrzawku! Wracaj! Nie płaszcz na jezdnię! Ale
To niemożliwe! Prognozowałem słoneczko! Od 30 lat prognozuję prognozę i nigdy się nie mylę! W ostatniej chwili Bartuś Jelec myli się! A tak, już wiem, o co chodzi. To jest taki ten nieprzewidywalny front burzowy. Ale spoko loko. Sanie. Za chwilę wyssę go z nieba, aby ratować reputację. Po przerwie na reklamy. Jestem Bartuś Jelec i mam władzę nad pogodą. Ty, Jelec, nie tylko ty jeden potrafisz posługiwać się dmuchawą do liści. Mrzawku, trafił pan Jelec do nas na widelec, a teraz do końca życia prognozuje prognozę słoneczną. Jakiś paskudny niż próbuje atakować z północy. Zrzucę go do tej tutaj super niszczarki, żeby się w niej anihilował. Anihilował? Co? Błagam, panie pogodynku, mrzawek to dobra chmurka. Za wcześnie by go anihilować. Widoczność spadła do zera. Złaż mi z oczu, kanciasto porty. Znajdujemy się w oku niezłej burzy! O! A mimo to nadaje na żyw! Przepraszam, Mrzawku, nie chcę ci naprawiać tego, co psujesz, ale czy mógłbyś proszę puścić pana Bartka? Oż w gradowicie, to mrzawka rodzice. Bardzo mi przykro, gdy wszyscy wiecznie narzekają na pogodę. A tu proszę, ci, którzy mają na pogodę wpływ faktyczny. Czy państwo zawsze chcieli być burzowi? Tutaj Bartuś Jelec i bardzo poprosiłbym o podstawienie karetki! Żegnaj, pierzasy przyjacielu! Będę cię często wspominał! W deszcz czy nie w deszcz? A czy w pomyjastkę śnieży pomyjami? Jasne. Dzieci lepią pomywana i są sople, znaczy te... sopleje? A, niech będą. Zaraz, zaraz, to dom kraba! Aha, pomyślałem, że prezent dla niego schowamy, wciskając mu go przez okno. Kto tam? Brawo, Plankton! Pozbyłeś się wszystkiego i to całkowicie bezkarnie! Oj! Uwaga, śliskie pomyje! Ślisko podczas pomyjadów? Nie
wolno ci jeść pomyli z ziemi! Ha? I co ten żółty pustak narobił? Pan Mały i jego pomyje zniszczyliście nam domostwa. Pomyje zniszczyły mi koło fiura. Przez pomyje skłupiałem. Głupi to ty już byłaś. Tak, ale od nich nie zmądrzałem. Brać go! Na co te swary? Jest pomyjazdka. Pomyjazdka? A cóż to znaczy? Niechaj płatki pomyj lecą. Pomyj, pomyj, pomyj. Cieszmy się świąteczną hecą. Pomyj, pomyj, pomyj. Za minuta wzruszająca. Pomyj, pomyj, pomyj. Jak kolęda ta cuchnąca. Pomyj, pomyj, pomyj. Myju, pomyju! Siemanko, jestem Pomykołaj! Aha, fajne no! A teraz wracajmy do bicia! Szczęśliwej pomyjazdki, kochani! Odtąd oficjalnie mamy dziś... Smaku. Nie zważamy na to, żeby nie psuć świątecznej atmosfery. Kciuk w górę. Hej, ty tam! Jaki dziś mamy dzień? Dzisiaj? Jakie inteligentne dziecko, genialny chłopczyk. Tak, dzisiaj. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj jest pomyjazdka. A więc nie przespałem. Zaraz, pomyjazdka? Jakieś głupie żarty! Spodobało wam się to? Dzięki mnie! Wymyśliłem to święto! Posiadam prawa autorskie do pomyjazdki! Przepraszam, czy to pan rozrzucił wszędzie pomyje? Tak, to ja, nie ma za co. Jestem z Sanepidu i mam coś dla pana. Miliard dolarów? Może się pan wywinąć od płacenia mandatu. Dobra, co mam zrobić? Niech pan zje te pomyje. Czy ktoś rozumie prawdziwy sens pomyjazdki? To ja. Światło! I oto były pomyje. Pożywienie, które magia zmieniła ze świństwa w cudowne święto. A święto sprawiło, że ciepło zagościło w sercach ryb i wprowadziło nowy... Tak jest. Przejmuję wszystkie kosztowności. Ale co, zęby? Dobra, dawaj. No, całkiem w porządku. Rządzę tobą. Ta-da! Kochany król na barana. Ciekawe, jak szybko babuleńka da radę biec. Dzisiaj królestwo wałp, a jutro cały świat. Rządzę tobą. I rządzę tobą. Co jest grane? Gdzie ja jestem? Okej, śmieszny żarcik! Pośmialiśmy się z króla! Rozumiem. Już mi chyba obie pachy wyschły. Możecie mnie odciąć.
rozkazuję wam słuchać króla! No już! Ruchy, kołki, włochate! Zdjąć mnie stąd! Wołby! Ludu mój! Wierni poddani! Kochani! Oj, hejka, hej! Pamiętasz mnie? Zabrałeś mi koronę i sobie wsadziłeś! Spoko, jeszcze raz ci dziękuję! Oj, ten udanego poświęcenia ofiarą! Poświęcenia? Język! Dziwna dość prośba. Lecz jak wiadomo, jestem hojnym królem. Na pęcinę Neptuna! Się powiększyć. Nie dosięgam. Cofam tamte słowa. Nie chcę być królem. Nie ma żadnych wycofanek. Czemu mówicie o? Żadnych o. Śmieszne jedzonko, co gryzie. Hej, spoko, panie królu, odetnę cię na ceremonię. Weź, jesteś fajnym królem. Nie rób tego. Za co? Ej, ty, patofiar, złap drugi koniec, obwiń dookoła reszty spadającej gamoni i wróć z tym do mnie. Naciągnij się, no leć! Na was, młotki, przyjemnie będzie mi wylądować. Patryku! Więc to ty jednak próbowałeś mi zjeść wałpy z akwarium! Chodźcie! Wychodzimy! Tutaj jest mniej ciasno! Strawiłeś mi prawy czułek. Witajcie, wałpy! Jestem SpongeBob, wasz właściciel. Tylko bez takich! Mamy dość właścicieli i królów, i akwariów! O, tam super by się mieszkało! Plankton! Ewakuacja! Mam tu coś specjalnego. Miłego lotu! To uroczo z twojej strony, że pomogłeś im w transporcie. Rządzisz? Nie, dzisiaj nie rządzę. Dzisiaj nie. Lecz kiedyś może...